Nk'uko byatanguye n'ireresi duhejeje kurabira hamwe, uyu munsi umurwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora mu gihugu cose, CENI, uri n'iteka ryo gushikiriza icese icegeranyo c'ingene amatora y'2020 yagenze. Kandi tumaze guca irya nino ibikorwa vyose vy'amatora n'ivyavuyemwo, turemeza tutarya umunwa n'ijwi rirenga kw'amatora ya 2020 yagenze neza cane. Noneho akuzuye ntikamurikwa. Amatora aba kugira bene gihugu bishirireho bonyene indongozi. None tumaze amezi atari make indongozi zatowe ziri ku kivi. Umukuru w'igihugu arahangamye, inama nshingamateka na nkenguzamateka zirasasa, inama z'amakomine zirakora ukuri kwamye, inama z'imitumba na karitiye ziri ku murimo. Ireresi yibukije intambwe zose amatora ya 2020 yaciyeko kuva mu ntango gushika ku musozo. Nico gituma muri aka kajambo twagomba gushimikira ku bihe bimwe bimwe byavuyemo inyigisho zikomeye, kuko izo nyigisho ari intererano ku matora ari imbere. Integuro y'amatora. Urubanza rw'amatora ni urubanza ruhambaye ku gihugu, nico gituma rukeneye integuro yiyumviriwe neza kandi itomoye. Ni urubanza rero rutegerezwa kwitonderwa bikwiye, abajejwe gutunganya amatora bagaca irya nino ivyo vyose nkenerwa muri ayo matora, bakazoshira mu ngiro ibintu bamaze gutegera mu mpande zose. Muri aya matora aheze twaragize integuro, duhera ku kwihihangiro ry'uko amatora ya 2020 yoba amatora atekanye kandi atunganye. Iryo hangiro ryaradufashije mu kwiyumvira ibikorwa vyoridushikanako. Aho niho havuye kumva ko hakenewe gutegura imitima y'abenegihugu kugira bazoje mu matora batekanye, imitima iri mu nda. Kubera ivyo, ibiganiro hamwe n'abenegihugu vyabonetse ko ari ngombwa kandi bigategerezwa gushimikira ku kungena ibihe turimwo bimeze, tutibagiye ibihe twaciyemo. Ibiganiro vyashimikiye rero ku isano riri hagati y'intwaro rusangi, amatora n'amahoro. Haraba kwibukanya inyifato ibereye mu matora na cane cane mu mvugo, gukebura bamwe n'abandi ku ngendo mbi y'uruhendo rwama rwimonogoje igihe c'amatora, hamwe no kwibutsa uko amatati y'amatora atoregwa umuti. Hakwirikiye kwiyumvira indinganizo zose mu ntumbero y'uko umurwi CENI ukorera ahagaragara, ugashira mu itunganywa ry'amatora benshi bashoboka mu bo yega, hanyuma bose bagashobora gukwirikira intambwe zose amatora acako, kugira umwe wese, cane cane abitoza, bumve ko bafise amahirwe angana mu mugambi wabo. Inyuma y'ivyo, integuro iramvuye irimwo urutonde rw'ibikorwa vyose bizokorwa n'ikirangamisi cavyo vyarashinzwe. Ibikorwa nyezina vy'amatora. Igikorwa co gutegura imitima y'abenegihugu. Ico gikorwa camaze amezi atari make. Ibiganiro vyahereye ku rwego rw'igihugu hamwe n'indongozi z'imigambwe, z'amashirahamwe yigenga, amashengero, inzego z'umutekano no kwivuna abansi, abajejwe intwaro, hanyuma bibandaniriza mu ntara n'iyo mirwi nyene. Twaranashitse mu makomine yose y'igihugu, turondera cane cane kuganira na bamwe batahora bashikirwa neza n'ibivugwa mu gihugu. Aha dushaka kuvuga abakenyezi n'urwaruka. Ico twabonye nuko twasanze abo benegihugu bari bashashaye cane kumva ibiganiro nk'ivyo. Kandi byarabuguruye amaso, bituma bategera bimwe bimwe mu byo bigeze kubamwo, hanyuma mbere barashinga n'intahe ku byabashikiye muri kahise ka vuba. Aha ntitwosiga inyuma gushikiriza ko ibi biganiro byacu vyogeye cyane ku nyigisho zo gukunda igihugu abajejwe intwaro bari bamaze iminsi batanga ku bene gihugu, kandi bagumye babandanya. Ibikorwa by'ubuhinga bw'amatora, ibi ntituza kubiteba ko kuko byararanguwe neza, mbere n'ibyo guhinyanyura gusumba twaramaze kubitororokanya, bikazofasha mu nteguro y'amatora azokwirikira. Mu bikorwa by'ubuhinga twokwibutsa cyane cyane ibikwirikira: gusohora ikirangamisi cy'ibikorwa by'amatora byabaye hasigaye amezi 11 kugira amatora ya mbere abe. Ico kirangamisi cyaje gufasha bose, umwe wese mu mugambi wiwe. Kubitoza baca bagihera ko bitegura uko bikwiye. Ku Barundi muri rusangi naho, urukurikirane rw'ibikorwa rumenyeshejwe kare bituma atawucererwa ku isango. Akarorero ni nk'abari batari bashoboye kwiyandikisha mu 2018, baciye bamenya ko bazokwitaba iyandikwa rishasha ryari ryimirije kugira ngo baje mu rutonde rw'abandi, kandi bari bagifise umwanya ukwiye wo kwitunganya. Ikintu gikuru twomenyesha kandi twishimira nuko ico kirangamisi cubahirijwe kuva mu ntango gushika amatora ahere. Nta gikorwa na kimwe casivye canke ngo gisunikwe. Muti ibi byashobotse gute? Turashobora kuvuga tuti ni kubera umugwi CENI wakoranye ubwira kandi ntiwigere uzera inze mu kurangura ibyo ujejwe. Amatora yaragenze neza, tubikesha hanini ingingo leta yafashe yo kurondera uburyo bwose bukenewe mu matora kandi ikabikora. Ntitwarinze rero guhogora mu kugira dutume ko ibikoresho nkenerwa vy'amatora, kuko uburyo bwariho. Ntitwarinze guha amaboko abatayakira kugira dushobore kuringaniza amanama n'ibiganiro vyari bikenewe. Icya kabiri ni twovuga no kwegeranya ibikoresho vy'amatora. Ivyo bikoresho vy'amatora ni karahara mu ruganda, ntibacura. Nico gituma bironderwa kare kugira biboneke kare. Uko niko vyakozwe kandi vyarabonetse ku gihe cagenywe. Bwa gatatu, hakurikiye gushiraho imirwi ijejwe amatora mu ntara no mu makomine, hamwe n'abatunganya ibikorwa mu mazu y'amatora ku munsi w'amatora. Muri ya ntumbero yo gukorera ahagaragara kandi abo vyega bose barimwo, abagize iyo migwi ari mu ntara, ari mu makomine, n'abatunganya ibikorwa ku munsi w'amatora bavuye mu migambwe 22, amashirahamwe 21 n'amashengero 7. Ubwa kane, ku munsi w'amatora abenegihugu basidukanye n'iyonka, barazinduka maze baratora mu bwitonzi no mu mwidegemvyo. Indongozi shasha ziraboneka gutyo, baba bariyambitse umutamana maze batera iteka Uburundi. Inyuma y'amatora harabaye irimbura ry'ibikorwa vyose uko vyagenze. Tuboneraho akaryo ko gushika ku vyigwa ngirakamaro bizofasha amatora kwama agenda arushiriza kuba meza uko azokwirikirana. Ivyigwa bikuru bikuru vyavuye mu matora y'2020. Ivyo vyigwa bifatiye ahanini ku mategeko agenga amatora, ku biganiro n'inyigisho ku bene gihugu no ku buryo bugenewe amatora. Ku vyerekeye amategeko agenga amatora ya 2020 yabonetse kare, kandi umurwi CENI warabikegurutse kuko waciye ushobora kugira integuro inonoso y'ibikorwa vyose bijanye nayo ku gihe. Kubera ico, Nta citwazo c'uko hoba harabaye abajaniranijwe mu kwitegurira amatora. Aha tugaca dusaba ababijejwe ko amategeko agenga amatora yokwamana ntaryo aboneka kare, kuko niyo ntambwe ya mbere nyakuri yugururira izindi ntambwe z'amatora zose. Ku vyerekeye kwegeraniriza ku isango rimwe amatora atandukanye nk'uko vyagenze kuwa 20 Rusama 2020, biratuma koko uburyo bwari bukenewe igihe itora rimwe rimwe ryisangije isango bugabanuka. Mugabo ntawo kwirengagiza ko bitera umuruho munini abajejwe kuyatunganya bose uko bangana. Hanyuma vyarabonetse ko kuba amategeko atari yategekanije abajejwe guhagarikira ibibanza vy'amatora, ko vyatumye itororokanywa ry'ivyavuye mu matora riteba gatoyi, kuko vyahwanira ku bantu bake, bamwe batanu bakora muri CECI, bivuye henshi. Amabiro y'amatora aharugwa mu majana. Ikindi co kwihwezwa neza ni vyerekeye abitoza ku giti cabo, ari mu kibanza c'umukuru w'igihugu, mu nama nshingamateka canke mu nama ya komine. Twasanze uko igitigiri cabo cogenda kiduga, ariko uburyo bwo gutunganya amatora nabwo nyene bwogenda buriyongera. Mugabo kandi twarabonye ko hariho abavuga ngo bashaka kwitoza kandi batabishimitsemwo, kandi si bake. Akarorero, mu bari biyandikishije ngo bazokwitoze mu nama z'amakomine, igihe kigeze tubahamagaye ngo batange vyankenerwa nk'abitoza, bamwe batwishuye ko ata mwanya bafise. Ni vyiza rero ko ingingo zobaho kugira abitoza babe koko ababifitiye ishaka. Kwigenwa ry'abava mu bwoko bw'abatwa binjira mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, iryo genwa riratera icuka kibi mu mashirahamwe yabo. Gushika ubu amategeko ategekanya ko bava mu mashirahamwe y'abatwa aboneka gusumba ayandi, mugabo uko kuboneka kw'amashirahamwe kuratera impari nyinshi, kuko ayahari nka yose avuga ko akwije ico gisabwa. Ni vyiza rero ko ingingo z'amategeko zerekeye iryo genwa zohinyanyugwa kugira abo vyega bose bumve ko batunganirijwe. Ku ruhande rwa CENI twaravyihweje, dusanga ingendo ikoreshwa mu kugena abatwa baja mu nama ya komine biciye mu migambwe yokoreshwa no mu gushiraho abo banye n'iteka, gutyo ivyo bibanza vyegukire abari basanzwe ari abanyapolitike nk'abandi bose babirimwo, hako hagira abantu bashinga amashirahamwe y'uburimyi canke y'ukuramira abatishoboye, ariko vy'ukuri barindiriye kunyinyanira ibibanza mu nama nshingamateka canke nkenguzamateka. Ku vyerekeye kwitegurira neza amatora, harageze gushiraho bishobotse mu maguru masha ubuserukira umugwi CENI muri komine, gutangura kurangura kare ibikorwa vy'iyandikwa ry'abazotora, gutegura ibibanza vy'amatora, gucungera no kubungabunga ibikoresho vy'amatora vyoshirwa mu bubiko bwa komine. Ivyo nivyo bikuru bikuru yobajejwe, kandi vyose vyotuma uburyo bukenerwa mu matora bugabanuka, kuko nta yandikwa rindi ryoba rigikenewe. Yokongera agafasha mu gutorera inyishu amatati inyuma y'amatora y'abajenama bo ku mitumba. Ku vyerekeye ibiganiro n'inyigisho ku bene gihugu, byarabonetse neza ko ibiganiro bibereye biha bene gihugu ubumenyi nkenerwa mu gihe c'amatora. Ku vyerekeye intwaro rusange, N'amatora bishimikira ku gusangira ijambo, kubahana, kwengengana, guhiganisha imigambi mu bugwaneza. Uruhendo ruramaze gukora ikibi kibishe muri kino gihugu n'umutego mubi mu matora. Nico gituma mu biganiro hibutswa ko uruhendo ruba rugamije gutoba amatora kandi ruca mu nzira nyinshi. Korera abenegihugu bakwiye kwirinda kujana nyabahururu. Abenegihugu mu mice yabo yose bogira ubumenyi n'inkuru bikwiye kugira ntihagire igishobora kubahungabanya. Vyoba vyiza rero Abarundi benshi bashoboka bashikiriwe n'ivyo biganiro. Umurwi CENI uriteguye kugira uzobandanye gufasha muri ico gikorwa. Ku vyerekeye inyigisho z'ingene batora, umurwi CENI wakoresheje uburyo twokwita inyigisho zegereye abenegihugu mu kugirisha inama gushika ku mitumba na karitiye aho abenegihugu babaye. Gutyo benshi barasiguriwe ingene bazovyifatamwo ku munsi w'amatora, barongera barimenyereza ingene babigenza mu gutora. Izo nyigisho zaratanze akarusho kuko amajwi y'imfagusa yaragabanutse biboneka. Iki ni igikorwa cyo kubandanya kunonosora no muri kazoza kugira tuzoshike igihe uwutoye wese ijwi ryiwe rishobora guharurwa. Ku vyerekeye uburyo bugenewe amatora, nihaba hari ingendo twoheba niyo kuzera inze mu gutunganya amatora, kuko twarabonye ko uburyo buva mu mfashanyo bushobora gukamangana kandi mu nteguro bwari bwabonetse ku bwinshi. Kira noneho turakenguruka ko Leta y'u Burundi yabibonye igaca ifata ingingo nziza yo kwikora ku buryo bwayo. Iyo ngingo yaragarukiye cyane itunganywa ry'amatora mu kugabanya imyitwarariko y'abatunganya amatora no mu kugabanya iminyuro abashaka kujuragiza no kuburizamwo amatora bacamwo. Turasaba rero dushimitse ko uburyo bw'amatora Leta yokwama yishinga iyo nyene iyo buva, kubwegeranya bikaba kare kugira bube bukwiye igihe cose integuro nyezina y'amatora igeze. Niho ibikorwa vyose vy'amatora vyokwama biri ku gihe ciza. Na kare abakurambere barayamaze bati: "Akimuhana kaza imvura ihise." Uno mwaka uburyo Leta yashikirije umurwi CENI bwarenga imiliyaridi 97. None imiliyaridi zirenga 29 zarasigaye ibikorwa vyose vyarangiye. Turakenguruka cane ku gihe ciza ubwo buryo bwadushikiriye, kuko nta na rimwe twigeze tubura ico dukoresha canke ngo dukehanigwe. Iyo ngendo ni nziza cane, turasaba Leta iyikomeze ubudasubirwamwo. Tubasabe mudukundire kandi dukenguruke uruhara bamwe n'abandi bagize muri aya matora: inzego nkuru nkuru z'igihugu. Mwarizeye abagize umugwi CENI mudushingira ibanga ritoroshe ryo gutunganya amatora, natwe turabikenguruka. Turi ku kivi mwaratubaye hafi, icoteye ikibazo cose gitorerwa inyishu hakiri kare. Turabakuriye ubwatsi. Abajejwe intwaro nibo begereye abenegihugu, twarabirukiye kenshi nabo baratwakira, barigora uko bashoboye maze baradutera intege, ibikorwa vyose bigenda uko vyari vyaringanijwe. Turabashimira cane. Inzego zijejwe umutekano no kwivuna abansi, izo nzego zarakoze birashimwa, zitwararitse umutekano w'ibikorwa vyose vy'amatora kuva mu ntango gushika ahere mu bukerebutsi ntangere. Inkurikizi nziza y'iyo nyifato ni uko Abarundi bose batoye mu mwidegemvyo ata mutima usimba. Turateye intege abari muri zo bose, tuvuga tuti: "Tera imbere nk'umuzinga." Inzego zijejwe ubutungane, turashima cyane uruhara abari muri izo nzego bagize mu kuba hafi y'abenegihugu kugira babatunganirize canke bahane ivyaha byo mu matora. Turabakengurukiye. Turakengurukiye kandi imigambwe yose yitevye amatora hamwe n'abitoje bose. Turabakeza ko bubahirije ingendo bonyene bari biyemeje yo guhiganwa badahezanyayo. Barerekanye ko batahuye ingendo y'intwaro rusangi, bahiganisha imigambi, amatora abamwituze, ibivuyemwo baravyakirana urweze. Abagize akangonongono nabo nyene barituye ubutungane uko bitegekanijwe, hanyuma nabwo burabatunganiriza. Ibi bitwereka ko ejo haza haruta ejo haheze. Turabateye intege. Turakengurukira kandi abarukiye mu mashirahamwe ashira imbere inyungu rusange z'abenegihugu n'amashengero. Baraturamiye mu gutanga ibiganiro mu benegihugu, bongera bararorera itegurwa ry'ibikorwa by'amatora n'amatora nyezina. Turashima ukungene bitanze, naho uburyo bakoresha bwabakehanye, barinanase gushika amatora ahere. Nk'umugwi ujejwe gutunganya amatora kandi tuzi akamaro k'ayo mashirahamwe mu matora, tuzofata umwanya twiyumvirire hamwe nayo inyishu ibereye ico kibazo c'uburyo. Nanone turazi ko imitwe ikora ikoranye. Ntitwoshira inyuma uruhara rw'amashengero mu gusabira igihugu cacu n'amatora. Yarakoze neza, arabandanya, kuko Imana irashoboye kandi yarishuye. Amahoro ni yose mu gihugu. Turabakengurukiye. Turashimiye kandi abamenyesha amakuru bose ku ruhara bagize muri aya matora ya 2020. Barafashije abenegihugu kumenya ibikorwa vy'amatora, barafasha mu nyigisho hamwe no ku munsi w'amatora nyene. Turashima ko bashoboye kwigengesera maze bagakwirikiza akarangamutima k'umwuga wabo. Turavuga tuti murabandanya iyo nzira kuko irashika. Ku barorerezi v'amakungu, naho ikiza korona citayemwo kikabuza abava inyuma y'igihugu gushika hano, abari hafi ngaha mu buserukizi bw'ibihugu vyabo iwacu baritoye baraza kurorera, barerekana gutyo ko bafise Uburundi ku mutima. Turashima cane iyo ntererano yabo mu matora. Turashimira kandi abo twafatanije mu gutunganya amatora, abakozi ku cicaro ca CENI, abari mu migwi yigenga mu ntara no mu makomine, tutibagiye n'abakoreye mu mazu y'amatora. Barerekanye umutima wo gukunda igihugu mu kurangura neza ico bari bashinzwe. Turabatera intege baze bahorane uyo mutima. Tubandanye dushimira abenegihugu b'Abarundi bose muri rusangi, twongera tubakeza kuko batahuye ko amatora arayabo. Baraterereye uburyo mu nteguro yayo, barakurikirana ibiganiro vyabahimiriza guca ubwenge mu gihe c'amatora, baritaba uko bikwiye ibikorwa vyose vy'amatora, aho bikenewe baranafasha. Hanyuma barazinduka ku bwinshi umunsi ugeze, baratora mu mahoro n'umutekano, barashiraho inzego zibarongora. Birakwiye ko Abarundi twese dukengurukira Imana mushobora vyose yadushoboje, maze amatora ya 2020 akaba amatora meza avyara amahoro. Mu nkundire mperaheze kano kajambo menyesha ko iki cegeranyo giherekeje amatora y'2020. Kuva ejo tuzoba dutanguye igihe c'imbere y'amatora ya 2025 na 2027, ko bihuriranye n'amayinga ya mbere atangura umwaka mushasha w'2021. Akaryo ni keza ko twobipfuriza nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cacu, ba nyeniteka bubahwa, batumire bahire, tubifurize mwebwe n'abanyu. hamwe n'Abarundi bose umwaka mushasha mwiza, umwaka w'amahoro n'imigisha. Nyene icubahiro, tubasabe kandi mutwemerere tubashikirize igitabo c'icegeranyo c'amatora y'2020. Murakoze.